Так, бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Вай огласовка ташдид. Ташдид хӀу ю иза, ша къаьстина, шен тӀе хьарк йоцуш ша лелаш, кхин керла хьарк яц, делахь а вай важа танвин санна, иза ши элп хьалхара дерг ул-улле цхьатерра ши элп деанчу хенахь, хьалхарниг тӀехь сукун йолуш, шолгӀачун тӀехь хьарк йолуш, хӀун меттехь санна. Абба, иштта деанчу хенахь, и шиъ чу къовле цхьаъ долуш санна дуьйш. Меттехь вайна гойтуш ма-аллара. Абба, абби, акку, умма, итти. То есть, и шиъ цхьана чу къовлина ду-кх. Бассу, джиддан, ашшин, раббун. То есть, хьалхарниг сукун йолуш, тӀаьхьарчунна хьарк йолуш ши элп улле дичи, цунна тӀе ташдид ялайо, хӀокху вайн ма гуш йолу хӀара знак. ХӀара вайн гуш ю. ТӀаккха вай иштта дӀадоьшу иза чу къовле. Бисмиллах. Шакку, дубби, куффина, таӀаджджала. Мелла къовлучу хенахь, тӀаккха нийса хуьлу вай иза. Ситтин, мухтассун. Рубба, батта, хьасса, хьаджжа, сахьхьа, умму, шакку, асси, Ӏиззу, кулли, хьакъу, карра, сирру, занна, масси, сумма, алазза, бурриза, саддакъа, Ӏаддада, къаддара, каззаба, наӀама, язунну, хьассала, хьуссила, джаннатун, къувватун, Ӏаллама, мафаррун, таббат, мамаррун, хьуккъат, куззиба, фасалли, хассасту, зуввижат, муддат, суннифа, суӀӀират, фуджжират, латаравунна, ямассухум, суййират, муказзибина, рассаӀат, ямуннуна, Ӏуттилат, ямурруна, ядиллуна.